Achauba magi bayai mapi maron honglaga thorakpadu ubada achaubagi maithongda haifam khangdaba harauzaba nungaiba penjabagi maithongda mami taribado uraga doncho achaubadagi tadana nungaijai dongi amuktasu ukidriba nungaijaba mataudu uraga jintagi thamoidasu makalamjai jinta mathanta khanjai penjakreda nikupje mapa machagi nisinabagi matausi ubada he taibung mapu mapa machadagi pathorapa nusimari phangjaduna hingjake ko mapokse don jintagi mataudo yenglei jinta kaino nathana noidubo gari mamaido leithodana hoi leithorakige achauba nangna mayaida tongko bayaina maninga tongge ko au bayai asumna makoi ahum thorakle don khoigi lekai lan thorakle lambi nakangi yum singdu koyeng yengi mathanta khalli oh uiraba jani aise papan tholoktaba jaga singse yam honglame hanadi lambi nakangi yum singse tinna kupa amanba yum ngakta leirambane adubu ngasidi yu udre somdana gen matha isa sagatli telaba matam tha muksida honglamliba makoi ibungi phibamdugi matangdani gena tufok tufai chanduna matha isa sagatliba hetai bungmi oiba nangi thamoisi ngai kayada nusinaramba ichina akoi ahumna hawa matang jabada ichana tachaugi tayagi haidana khakpiramba adubu tachaunabu charasu yaimagi ichangi haidana khakpiramba aisu mangai nakhoi yaudana iya sida hawa matasu opchinjaba ngamkide matamdugi nanawgendo ngasisu dum oidiye tachau gen asum khallaga mathanta tumin wakhannu mangli hanjin hanjin ningsingi mana halakpada tachauna hairakhiba wahaisingdu hairakani thajadaba wahaisingi tarakani su khankhide adugumba wahai wata singdu famda matang phara lairubanara mathanta mahon khali karino aigi tachauna aibu asuk yamna sauribasibo aina chatlibasi kaidobano kadaida chatlibana khangdabagi oidi bazala adubu ai imadadi tamina asumna mayambana saubagi oithokpa yaba maramsing mathang khalli haibatani achumba asengbadudi khangma ngamde adunani gena mayamba office tagi halakpa ngairiba adunani mahakna don khoida chattana lairibasi mayamba halakpagi gari makhon tai wakhan makhe langlingai mikuptuda yoksilai mayamba so gari do sumangda khamna hairei gen chathokino aiga wari khara sagadaba lei gen wangangde magi thokpa tumin khallibado adum khanduna lei khaliba wakhan singdugi manungda yauri mayambana napi thidringai machin manau mamana leibirakpa achapot munna chaminna khibadudagi hauraga cheng leitabadagi chara hinminna khiba harau kumhai matamda lairaba imungda poklubagi setning chaningba kaya maning thungjarakidaba aduga mayambana thabak phangdabagi awaba pumnamak koklani khanduna haraujakiba adubu khalluba pumnamak tayonaki
ngasisu oiri hanagi hanadu adu tolop chaba macha leirasu imagi awabadi koktri gen wakan khanba lepte ima nangse tharai yam thiko khangkho ima nacha leiri nachangisu lakini matam gen haukiba punsigi ningamdaba wari mathang mathang ningsingningai mayamba chandro changlai yema kadaidana nangna nahan bkhai leirubaduna tachau ai marup donga nga yopagi thabuk ama tawdana pham ama tawminani asida sunati yen nganu loinabagi plan su tawri o don haisi yu yam thapa sonai badu natro adugumba miduga loinaraga nangi putsidubo chakhotpa ngamgani khalibro yaima ai yam pamde ai wangangde lekai da noknagadaba thabak tawano tachau donbu adum haibigana ai mabu khangi han ngoksinnaram labaso hojikti ma yam gyan tare gyan tarso soinai ba magumba hingbagi lambida kari thaunalo mana legadawri base yaima nangna tawri badaw ai pamde aina hari base kari gumba thoksadrabadi nang nayamba bu phatti khangena gen yaima bagi haunabi machin khara dum lei mayambana hariba wahai singduna amuka hena maitubagum thokre adubu gen wangangde saurabadi tumin leibasini mana saukrabadi imungi mi kanamata mangonda karimata hainadi tumin sum leirambadagi phuk hogatuna dongi gari du puduna lakhibadu gari du thauduna thorakre gen ngasidi mayambabu yamna warokre adubu hajinduna thorai masu khangi mathamoida fauriba pendaba singdo sinbanda hek kangthok lubada mayambabu awai akum taunaduna khanagani haiba machin manau mataududa lekaina khoning kangduna yingnaraga kumhai oigadabadu madu khallagani mana tumin khangjinduna thorakliba asum thorakpana don khoigi thongalda thaujilai dongi machan ibema mangon wairam tasinduna leirabi gen prap changlai gen lakpaduda wai sitlibadu chaplebi dondi pakna chathokandabaduda don leiramgani khanduna karimata hangdana mangongi phanchangduda gen hekpham thai gengi mataududa ibema tawfam khangdana sumjitto paiduna lepdi gen abimada yinglai abiba yani adum taw hoi dagen aisu phatlosin kige yam phajadri abima mathauresini gen donbu kauruba tawdi adubu don songtok tholakti kodoroba ja don dubo tholakti sibo makon mawasu amta tadini tumni bazalo ayukta jinta naktuna lekhibadu khangning ningsingnai o gensan ga leibuga kawre hoini ma leiramda basi yaini leiradi jinta su leigani abimada hangsira hangaro maraina lakjarani da ngai ragi munsinagi khungchase angakpani ngarangda okhibagum khali hauji ngasisu matam magi khungchani khena balai ngarang ngasi amana se telawra amana se sangaura khenari bhaibabu matam magi makhapona leiba malemgi achachatta pumnamak asigi mahungdani hungli bhaibabu garang pamda pukthana chartrasu
ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯈꯔꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯆꯥꯔꯛꯄꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯂꯩꯇꯥꯗꯦ ꯆꯔꯛ ꯆꯍꯤꯡ ꯅꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯗꯣꯟ ꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯣ ꯆꯤꯟꯇꯥꯒ ꯆꯪꯂꯛꯏꯅꯦ ꯍꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯚꯥꯏ ꯊꯦꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯒꯦꯟ ꯚꯥꯏ ꯍꯣꯏ ꯒꯦꯟ ꯗꯣꯟꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯍꯧꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯐꯥꯝ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯅꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯗꯣꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯒꯦꯟ ꯚꯥꯏ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯅꯨ ꯑꯩ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ ꯑꯆꯧꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯒꯅꯤꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗꯣ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯗꯣꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯥꯝꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯒꯦꯟꯅ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯨ ꯐꯨꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯨꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕꯗ ꯏꯌꯥꯡ ꯌꯥꯡꯅ ꯈꯨꯝꯗꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯗꯣꯟ ꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯒꯦꯟ ꯚꯥꯏ ꯕꯖꯥꯔꯗꯒꯤ ꯑꯥꯗ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯩꯔꯛꯑꯕꯅꯤ ꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯣ ꯎꯃꯣꯔꯣꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯨ ꯂꯦꯛꯂꯕꯅꯤ ꯗꯣꯟ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯦꯡꯗꯣ ꯈꯔ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯍꯧꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯪ ꯗꯥꯒꯦꯟꯗ ꯄꯣꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯔꯨꯅꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯦꯡ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯖꯤꯟꯇꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯤ ꯗꯣꯟ ꯊꯨꯝꯌꯥꯛꯄꯤ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯈꯥꯎꯗꯣ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯨꯝꯌꯥꯛꯄꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕꯁꯦ ꯂꯧꯍꯧꯒꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯗꯣꯟ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇꯣ ꯅꯪ ꯅꯊꯟꯇ ꯆꯥꯒꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯏꯁ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯖꯤꯟꯇꯥ ꯊꯨꯝꯌꯥꯛꯄꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯀꯌꯥꯗꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯍꯣ ꯆꯥꯕꯤꯔꯣꯌꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯒꯦꯟ ꯚꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤꯗ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯄꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯙꯔꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤꯗ ꯍꯣ ꯌꯥꯖꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯥꯖꯍꯧꯔꯣ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯅꯔꯤꯉꯩ ꯖꯤꯟꯇꯥꯅ ꯊꯨꯝꯌꯥꯛꯄꯤꯗꯣ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯛꯊꯠꯂꯒ ꯄꯤꯔꯩ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯗꯣꯟ ꯒꯦꯟ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯒꯦꯟꯅ ꯗꯣꯟꯗ ꯃꯤꯠꯆꯤ ꯈꯠꯆꯤꯜꯂꯤ ꯗꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯟꯅꯤꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯆꯪꯈꯣꯟꯕꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯗ ꯁꯥꯃꯨ ꯐꯥꯕꯅꯦ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯧꯖꯔꯨꯅꯨ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯗꯣꯟꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯕ ꯒꯦꯟ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗꯁꯨ ꯀꯨꯜꯂꯞ ꯇꯧꯅꯅꯤ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯗꯣꯟꯒꯤ ꯊꯥꯒꯠ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯄꯦꯟꯖꯗꯨꯅ ꯖꯤꯟꯇꯥꯒꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤꯕ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯈꯨꯖꯤꯟꯅ ꯁꯤꯛꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯏ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯒꯦꯟ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯒꯦꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨ ꯖꯤꯟꯇꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯇꯦꯛꯇꯅꯕ ꯌꯥꯝꯃꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯒꯠꯇꯅ ꯊꯥꯗꯔꯤꯁꯦ ꯄꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯕꯤꯃ ꯖꯤꯟꯇꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯜꯂꯞ ꯒꯦꯟꯕꯨ ꯊꯤꯟꯗꯣꯔꯛꯏ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯍꯥꯞꯀꯠꯇꯨꯅ ꯒꯦꯟ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯗꯣꯟ ꯒꯦꯟꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯕꯖꯥꯔꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯗꯣꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯏ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯘꯔꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ ꯄꯨꯡ 3 ꯇꯥꯔꯝꯂꯦ ꯄꯪꯊꯦꯡ ꯊꯦꯡꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯦꯡꯂꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯖꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯖꯤꯟꯇꯥ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯗꯣꯟ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯨꯗ
Dongi machan ibima Jintagi langtaknaba mataudo khanglibani. Adubu karimata khangdaba saduna wari sarai. Che, kaidaurage? Yumda haningabo? Ibima, kaisu tawdida? Haningdida. Oh, adudi sum leiramo. Che, akoy dadadi yumdami kanamta leiramdabase yam sawbani. Mana mikap thorakpa ngay biramo ko. Ibima asi hairamlaga chatkre. As aidi ikaikreda. Adubu hainaba lay ipa ipugi wahai. Irujaningbaga thongatekbaga chap manai haibaduma thokre. Abima chatkibaduga Jinta dona tumliba magi kaduda changai. Hangliba thongdo khajik ngasilami. Dongi manakta phamthai. Punsigi hanbani nuksijaba kanagumba nupa amagi manakta oinajaba phangjaba. Mawon khalli Jinta. Isisina tumliba mahakna kari harakadawribano hainasu pakhatchai. Aibu yam tongambiniga khankidra. Don tanjaduda mikap tholei. Jinta, kaino? Dadon khangdro. Ado, ima hoidi. Ima khoi leiti. Jinban ki wahai lepkre. Mityeng tana phongdoknakre. Jintagi thamoinungda matam kuina hangduna lakjakhiba Donna mabu tasingna nusibibra natraga marup ama oibagi ikaikini khanduna mai ngakpiribra haina lona mathanta hangduna talakjakhiba pakhum ngasidi phangjari penjaba haraujaba nungaijaba na thankhre nungsi ithak changjau parakle hana nusirambadudagi saru lising henkre. Don suni Jintana mabu aduk hangna nungsibiramgani haibagi ma thajarudi. Adubu mikupsina kokhanbiri. Thajadaba jingnaba pumba mangkre. Mapanda mi lakpagi makhon tabaduda phaminaramliba makhoi ani handoknai. Don handstick to paiduna mapanda thorai. Manaw nupagi macha nupa achauba maha ubada chensilai. Bayai chanabada wari achapo chaningi bayai paisa piuba. Lairuge. Hoi ado nangna sanabagi puthokiba sanaposingdo pusilodana. Hoi bayai. Machanupana harauna chenkibadu yingduna sonje. He sembiba thaibang mapu. Punamak nangna sembibani. Nangna aigi pikliba. Taibangi awa nungai kanimbata khangjadiba. Isa asibu asoingam jinjang kaijangdaba afabata uhenbiyuko. Don machabu taibang mapuda tumin thaunijai. Macha asibu asuki matik nungsijai. Dongi mama thongaldagi prap changlai. Yaima nachanupi ibimadi kadai lekre. Ima aidi tumluri khangdene. Nati Jinta nangali hobudainya ibimadu Ima ibimado imagi nakta chanina chakhibani laklamdabro ima. Oh aigi naktadi lamdine. Cha kita lolo da haigi tawbani. Ima lamna satho moida adum lakjarani. Chagibu aina lola siyabasibu ai lolagi ima. Don pocket tagi lupa chani chapi ama lokthokduna chaga thangnaba mamada achapot lairunaba pirai.
Tanjaduda achauba sanapotu puduna changlakle. Mabokta magi bayaina paicha pibadu uri. Bayai, aigi achapo lainabro. Hoi hoi. Ado, nini cha loli. Adugane chaga thakminagadabani ko. Hoi bayai.